Кылынна. Дьэ. Дьэ, дьэ. Дьэ бүттэ. Итиэнэ мин ылбатаҕым эн тута. Дьэ. Саһаргалар сиэлэрбэр сайылыгым кэлитигэр Малтаһаллар, туртаһаллар, туналыйа кылбаһаллар. Манымастар, маҥан мастар, толкуйнуорай хатыҥнар, тохтомостар, толукмастар, үҥкүһүт хатыҥнар. Ары саһыл сарыалларга, айгыр силик чараннарга, кэккэлэһэ турдахтарыан, кэрэлэрин нарын-нары. Мааны мастар, маҥан мастар, хоҥкуйнуорай хатыҥнар, Таптамастар, толукмастар, үҥкүүһүт хатыҥнар. Эмин курдук баттыыбын. Кытаанах. Бөртөөҕө таккы. Бэйэбин да кытта кыыстаахпыттан эрэр Маттыбынан буоллаҕына тайахтарын кытта тыһын имитэбин, тириитэ имитэбин, ыттыр иитин кытта имитэбин. Ээ элбэх имиллэр. Маҥнай дэлби икки ытыйыар дылы илитэҕин, онтон кууруор дылы имитэҕин илиигинэн, онтон Уунуохтаан бараҥҥын дьэ эмиэ сымнаҕас буолуо дылы имитэҕин. Көннөрөбүн тириини имитэн баран тыһы тыһыны имитэн баран сүтүн диэн ааттанар. Бу кыһыах манан тирии субатын ылабын, эттээҕин ылабын. Илиибинэн буоллаҕына балык тириитин имитээччибин. Ылыһар балык Оттон балык буоллаҕына хатырыга түһэҕин бодьуустаах куһаҕан. Бу балыктарыҥ даҕаны син биир тириини имитэр курдук. Кытаанах унуоха син биир унуохтаныам, унуохтуубун. Саха сыты быһаҕы санамындыр сатабыла тас үйэ чанчыгыттан тимир үйэҕэ аҕалбыт сардаҥалаах чорону сардаҥалаах чорону сандалы барылаан уурдум сардаҥалаах чорону. Бу буоллаҕына ити табаҕа маннык такымыгар диэххэ дуу атаҕар кыччыыманы уҥуохтар баар буолаллар ити бии маамабыт сүүлэн баран били дырсааҥка оҥордоҕуна онно тахсан кэлэр мин бастаан көрөн бараммын наһаа ытыы туох үчүгэй тугай тугу эрэ оҥоруохха үчүгэй баҕайы эбит диэн хайаабытым уонна дэлби сууйан ыраастаан баран бу маннык японскай били туох курдук соколка курдук туттуохха үчүгэй эбит диэн бу маннык арааһынайдаан кырааскалаан онтон лаахтаан айахан бу маннай бастаан маннык буолар онтон бу кырааскалаатаххына уже товарный көрүҥнэнэ бу арааһынай формалаах буолар кыччыгый да баар буолар улахан да баар буолар маны дьоннор сүрдээн эҥэрэллэр интириэһиргээччилэр ким да оннук оҥорбот быһыылаах дии хайыыллар эмиэ интириэс дьон болҕомтотун тардар холобур үчүгэй баттахтаах дьоннор ылаллар уһун баттахтаах атаак иистэнэрэ буоллаҕына эбэм маамам ийэтэ Маарыйа эмээххин иистэнньэҥ этэ кини үчүгэй баатык иистэнэр этэ маны түүлээхтэ таҥаһа тигэр этэ уонна быысапкалыыр да этэ уонна куруһуба баайар идэлээх этэ онтон туохтаабытым буолуо оттон бу тирии имитээһиним буолла мин иити ийэм Татьяна Трофимовна дьарыктанар имитэр онно бу билигин 83 саастаах да буолар тугу бартын гына оттуур даҕаны ол киниттэн үөрэнэн бу биһиги тирии имитэбит мин холору бу билигин бу балык ыалыһар балыктан бу маннык тириитин хатаран баран маннык имитэн ити кыра суумкалары оҥортуубун холобур суумкалары уонна баллан бу маннык кыччыгый мөһөөччүк курдук эмэ суумкалары оҥоробун Ыалыһары кыһын үксүн туталлар ити уолум баар эрдэҕинэ тутан туппута онон били элбэх ыалыһар туун хатаран онтукайбын туһанабын. Это бу туохха били калифорнийская диэн сиэрбэн аҕалбыппыт. Ону иитэннэр хайыыллар. Онтулара току куһаҕана диэн наһаа элбэх үөскүүллэр да. Айдьана илик айылҕаҕа ынырык буолаа булда. Уу, балыга диэн булда диэн билигин хатабыккатын бу манна дьиэ таһыгар киһи бултуур буолар этэ билиҥҥи курдук ити бу техника элбээнигиннээн отук бас батарынан бараҕын билигин туоҕуҥ оройуонуҥ границатыгар тиийэ бараҕын Ленскэй оройуона кытта киирэҥҥин анньан ону кинилэри кытта кытта хайыыгын. Бүгүн Тардар курдукпут да туора кэлэн иһэр Оо, баран хаалла дии кыра дии. Кэлэн иһэр гынан баран. Зоя Христофоровна, эти экологиян боппуруоһугар хайдах эмит туох эмит туруорсаҕыт да вообще бу недропользователлэрбитин кытары? Хаччыннан көмө оҥотторобут, ол бу социальный объекттарбытын туттарарбытыгар иҥин. Бу детсад тутуутугар ити 5 миллион харчыны биэрбиттэр, то быылами биэриэхтээхтэр. Биир хаамай туруорса туруорсуубут диэн били оҕолорбутун силибой туохха үөрэттэрэ сатыыбыт. Уонна бу кэлиҥҥи кэмҥэ буоллаҕына туох оҕолорбутун ол барытын ити газ нефть тугар үөрэттэрэ сатыыбыт рабочай специальностаргин онно трудоустрой гына гынарга кэпсэтиһэбит. Хата ухаайыы кыкат. Туогар. Ок бу туохтаатырбыт. Ааҕыҥ эрэ оҕолор били бэйэбит турабыт диэн бары билээппит тэсэрэ минньэ көрдүбүтэрэ три четыре бэйэбит турабыт бэйэбит аһыыбыт бэйэбит таҥнабыт бэйэбит суунабыт бэл диэтэр бэйэбит хоспутун сууйабыт иһити. Сарсыарда үөрэр тиэтэйэн Ыстанан. Сирэйгин хараххын хайа тардым. Онуоха бөтүүк кыһыл көмүс сапыкыбынан Кыһыл көмүс сапыкыбынан сытыы хотуурбунан сытыы хотуурбунан эйигин үрэн эйигин Онуоха соһул куттанан түннүгүнэн куотан хаалбыт. Дьэрэ маладьыас ибити. Дьэрэ таһынныбыт бары. Во, маладьыастар. Дьэрэ. Поклоннубут оҕолор. Кыһын бии маннык муус ылан иһэбит, ыраас ууну иһэрибит. Водочистной ууну ыраастыыр станциялары хатыыбыт. Бу киирэр хаччылаттан, недропользовательтэн киирэр хаччылаттан. Потом пока билин ол миэститтэн ыҕарыйбакка турар. Правительство даҕаны, оройуоҥҥа даҕаны республика туруорсабыт. Оройуон үрдүнэн биһиэхэ эрэ пока оннук быһаарылык вопрос турар. Массыына, элбэх массыына Бөһүөлэк бөттүттэн көстүүтэ маннык. Оскуола тиин бөттүттэн үчүгэйдик көстөр. Ол ол утары хаҥа микрорайоммут. Эдэр ыччаттар бар иннэ диэт Кирилловна иннэ тутталлар. Молодежный поселок. Былырыын киирбиппит, то есть өллөр аһыл туттубуппут. Туттан А, дьэ бу иккис этаж проектка бар быйыл. Он уже биир биир кыыспытыгар хос уонна бэйэбит үлэ үлэлиир ирбиттэн проектанан турар. Бу септик просто дьиэ уже толору хааччыллыылаах. Бу холо дьиэттэн түөрт аҥаар метрэ таххан турар. Септик Оо емкоһа буоллаҕына полтора на полтора икки кубта. Түөспүнэн тоһуйуом диэн аан дойду аарма баҕаната аатыран, орто дойду улуу тулааһына буолан, үрүҥ күҥҥэ күлүмүрдүүр, үс кырыылаах, мөҥүрүүр бөҕө бухатыыр олорбута эбитэ үһү. Кини киһи киэҥ сыһыытын килэриэр киинигэр арыллар арҕаһыгар баараҕай тиитинэн баҕаналаан, толуу тиитинэн тулааһынна, сэттэ толуу тэрил эһэ тириитинэн сириэн өпсөрүн ээкэйэн, аҕыс бур тайах тириитинэн аттарын ыга дьаптайан, халыҥ диэн халҕаннаабыт эбит. Биһиги бөһүөлэкпит сүрдээх дириҥ историялаах. Опсанан Батобия сирэ, Батобия үрэх былыр-былыргыттан дьон олохсуйбут сиринэн биллэр. Бу манна олохсуйар дьоннор бултаан-ултаан, балыктаан, таба ииттэн олорбуттарын этэн аһарыахха наада. Онно уопсайынан даҕаны холобур биһи сирбит барыта тоҥус сирэ, тоҥустуу ааттаах сирдэр курдук эрэ буолбакка, кэлин бу манна он ахсыс, он тохсус үйэлэргэ сахалар кэлин эмиэ олохсуйбуттар ээ. Ол иһин холобур кэлин түөлбэлээн олорон холобур биһи сирбитэ сайылык диэн баар. Онон буоллаҕына сахалар кэлэн сылгы ынах ииттэн эмиэ бу сиргэ түөлбэлээн олорбуттара биллэр. Баран күөх сыырдыгын, Мыраҥҥа кэрискин тахсытам, Тэнэрин инники сырдыгын, Тэнэрим якаҕа сырдыгын. Хараҥа кэрэ да киэһэҕэ Халлаҥҥа сулустар ойдоллор Эйигин, эйигин кинилэр Этэргэ кэпсиргэ дылылар. Сыластыал дэспит миигин, Антыныҥ кэлэрди саныыбын, Үрүллэр сүрүктэр тыастарын, Эн нарын куоласкар холуйбун. Хараҥа кэрэ да киэҥэ, халлааҥҥа сулустар хойдоллор, эйигин, эйигин кинилэр этэргэ кэпсиргэ дылылар. Фермерскэй хаһаайыстыба ыһыллыбытыгар алдьанан хаалбыт тракторынан оҥостубутум. 96 сылларга буолуо. 95 эбит этэ. Бу Т-150К диэн трактор. Бу сельхоз вариант бэйэтэ дьигинэ угунан баран бу манипулятор игин бэйэм туруораммын онтун мантан оҥороммун. Онно итиннэ гидродебетка турар. Күүстээх гидромоторга. Онон от тиэрбэр ол дебеткатын туттабын, он таһайын үлэлэрбэр бу манипуляторын маска уонна бу өссө хомуос курдук эмиэ үлэлиир. Буор таһаатыҥыгар эмиэ бииргэ туттар курдук барыта. Оҥоһуулаах. Да, барыта онтон мантан хомуллан аха. Бу билигин кыһыҥҥы өттүгэр дэриэбинэҕэ хаар анньан ыраастыырга, хуол ыраастыырга бу манна иннигэр 75 быһаҕантан оҥоһуллубут отвал олордобун уонна онон муниципалитеты кытары дуогабардаһаммын хуол ыраастыыбын. Ол хуол ыраастыырбар бу кыһыҥҥы өттүгэр хаамай үлэм ол хуол ыраастаһына уонна сүөһүлээх дьоҥ от тиһигэ. Иэҥэлиэнэм биэрэгэр ымыылар ыллылар, хатыҥнар хомсылар. Мин сахам сиригэр киэҥэлиэнэм биэрэгэр Нэдинэн эрэ, Мин мин эбэм буоллаанан туох этэ эмиэ иистэнньэҥ баҕайы эмээххин этэ мин туохха үһүс төрдүс кылааска үөрэнэр эрдэхпинэ элбэх баҕайы ынахтаах этибит онно биһи эбэбиниин дьоннорбут оттуу барбыттарын кэннэ ынаҕы ыыбыт ону ол били урукку дьоннор буолла чабычахха туох чабычахтык эбит күн аайы ханнууруоххунан кучах туох холодильнигын диэх уох былыр онно чабычахха барытын ол туох арыы оҥоро оҥоробут онно иһиппит суох онно барытын күн аайы дьэ чабычахтык эбит уонна бу ойууну буолларынан урут эбэм үөрэппитэ ити ойуутун оҥорорбут отуру куттан манна ыал буолуохпутуттан оҥорор кини ити туох бу өссө маннык кыра туох кырыы баҕайылары оҥорор этэ Ону хаһан эрэ туохха киирэ сылдьыппыт, киллэрэ сылдьыппыт куоракка. То били ыһыахха киллэрбиппит маннык үчүгүй бам миниатюрнайдар этэ. Онуттан үс устуканы наборы киллэрбиппитин ото онно сразу ото былдьаһылбыттар. Маннык кыракый баҕайылар. Уонна били туохха куруускаҕа ытыйан маннык кыра маннык онон кыра ытыга оҥорбута. Аҕыйах устукка ону ото боруоста былдьаһа кыырбыттара. Маны буоланан ити кыһан оҥорбутун кэнниттэн уокка ыһылыта-ыһылыта арыыннан отобут ынаҕ арыытына оччоҕо буоллаҕына били бөҕө буолар. Хайыта бара сылдьыбат иҥин. Туох быһылгы туох көнтөһө оҥороору сылдьабын бу били үнүр бу кыайан тобуум бааһыран хаалан кыайан бүтэрбэтэҕим бу сынньана-сынньанабын туохтуубун хатабын. Сылгы сиэлиттэн бу оҥоробун хатабын хатаммын оҥоробун. Иккиһи сүүрбэ сылгылаахпын. Соҕуһуон молодняк баар. 210 биэ баар. Мин оскуола үөрэммэтэххэ иһэбин. Туохха аҕыйахтык үөрэммитим. Бэһис кылааска дылы уонна үөрэммэтэҕим. Алтан тыллаахтан хоккуоска рабочайынан кииртим, онтон бу сылгыһыттаабытым, үөһэ көрбүтүм, оннук табаһыттаабытым, оннук дьэ үлэлээн бу биир хоккуоска 52 сыл үлэлээтэҕим бу биир хоккуоска. Оттон сэттэ сыллаахха туохха аҕабын кытта туохха сырыттаам экспедициялары кытта. Онно аламаас көрдүүллэр этэ. Аламаас көрдөөччүлэринэн онно аҕабынан көйүүрдээх Киһи барыта табалаах буоччоҕаана. Уонна бары туохтар учаастагынан олороллор. Бары учаастак учаастагынан кудулааттыаҥа, туохтыаҥа, тойонноохтыаҥа, хайылыктыаҥа онно олорбуттар. Постоянно ол кытта оҕо сылдьаммын сылдьыһабын кинилэр кытта хайдах хууйалларын, хайдах туохтуулларын Онно били специально мөһөөччүктээхтэр. Онно ол аламаастарын ыппаан туох тыллар онно көрөр этим, илдьэ сылдьар этим. Ону көрдөөн ылбытым да буоллар баар буолуо этэ. Ону наадыйбаккын буолаҕын. Икки кыырпахтара буолна буолаллар. Сыыларга толоннорго сылгы үөрэ мэччийэр, хаалар хаары толлубакка хаһан кыттылар. Сылгы туолаттарым сыдамаллаах атынан туллуктуу көтөллөр, туманныыра сүтэллэр. Күһүҥҥү дьыбардаах күҥҥэ сылгы үөрүн үүрэллэр, туманнара суугуллан толоннорго бүрүллэр. Сылгы туолаттарым сыдамаллаах атынан туллуктуу көтөллөр, туманныыра сүтэллэр. Бу улахан уолум. Аа. Бүтүннүү ити биир аҕамыҥын бүтүннүү бииргэ сылдьыбыттара ити ийэбилэптээхтиин. Биир эмэ ийэбилэриҥ эмэ хойуурду сырыттаады бииргэ. Онно аҕамыҥын бүтүннүү биир биир туохха сырыттахпыт. Ону били кинилэр арахсаҥа алаллар бу аламаастан көрдүүллэригэр туохтуулларыгар ол бу партияны аҕыйах көстүү көстүү иккилии көс буола буола арахсан көрдүүллэр этэ. Ол сылдьаннар онно көрдүүллэригэр оттон ол ийэбилэрин булустаҕа да хаамай төрдүн хаамайын тыраана иһирин. Закурили трубку мира, табак отличный диэн дьэ ол оннук ол онон телеграмманы биэрбит киһинэн ити биһиги аҕабыт буолар Иннокентий Никифорович. Кини оттон үлэлээн хамсаан олорбут сирэ бу бөһүөлэк Таас Үрэх диэн бөһүөлэк олорбута уонна мантан антах ити кыра учаастак баар этэ ол учаастак Курдулаах диэн ааттаах ол учаастак ити биһиги оскуолаҕа манна киириэхпитигэр диэри аҕабыт аах онно олорбуттара. Онтон биһи оскуолаҕа киирбиппитэ бу манна көспүппүт киирэрбитигэр бөһүөлэккэ көспүппүт таас үрэххэ. От ити ийэбинээн Барбара Андреевналыын эйдэмнээхтик олорбуттара наһаа аҕам уопсайынан олус улахан хаҥат элбэх саҥата суох хэм наар хайдаара хэмээр сылдьар диэххэ сөп уонна ол гынан баран кини дьэ үөрэҕи наһаа тутуһар киһи этэ үөрэх үөрэхтээх буолуоххутун наада диэн кини биһиэхэ наар кинигэ атыылаһар этэ Холобур, ити Мииннэйгэ да сылдьан уонна ити туохтартан экспедицияҕа сылдьан уопсайынан ону-маны көрбүтүн эҥин кэпсиир. Уонна биһигини хаамай интэриэһинэй диэн ити биһигини Кудулаахха олорон сыарханнан кыра оҕолор мин онно биэстээхпин эрэ онно быраатым баар эдьиийим эмиэ сэттэлээх этэ ол онно кини ити сыарханнан биһигини кулун тутар ыйга Мохтуйаҕа киллэрэ сылдьыбыта. Оны хаамай хаамай үчүгэйдик өйдүүбүн ону. Ол аата буоллаҕына аҕам биһигини ол Мохтуйаҕа киирбиппитигэр биһи манна ол Кудулаахха аҕыйах дьиэлээх сиргэ олордохпут учаастакка. Бу манна бөһүөлэккэ таҕыстахпытына иһин уонча дьиэ баарын биһи улахан баҕайы бөһүөлэк курдук саныыр этибит. Мохтуйаҕа киирбиппит тоҕо дьэ наһаа улахан олох куорат курдук биһи билигин куорат диэбиппит оттон урут билбэппит улахан иһин Улахан олбуордардаах, улахан дьиэлэрдээх иргэ киирдибит. Ону аҕам эттэ бу Мохтуйа диэн иһир бу убайдаргыт үөрэммит куораттар дьиэ туохтара диир, бөһүөлэктэрэ диир. Ону онно нууччалар эҥин бааллар эбит. Дьэ онно аан маҥнай көрдүбүт ол дьэ ол били нууч ханна эрэ омук дьонноро атын дьон хаҥарар дьоннор бааллар эбит эҥин диэн. Уонна бу маннык дьоннор маннык олороллор эбит диэн эҥин оттон онно эҥин көрдөрө киллэрбит быһыылаах этэ аҕам ол туоҕунан. Ону биһи хас да хонукка балаакканнан ол кыра оҕолор илдьэ киирбиттэрэ ийэбиниин иккиэн биһи бары ол ону мин биһи наһаа өйдөөппүт ити эдьиийбиниин кэнники. Ол киисэҥнибит. Биир киисиҥнэбитти. Биириттэн ылларбыла. Ылларбыт. Манна кыан үөллүбэккэ үөрэн киллэрэн. Дьиэ идиэраман биирдара. Хамылааст. Маны күүлээтэххинэ түүт алдьанар. Бэйэтэ да быстара буоллу. Быабаран хаалар буоллу. Тип. Ону капкаана албатахпыт. Тоннулар. Улан баран атын капкан иитэн биэриэхтэ. Киһим Бугун капканы, то капканы дет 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 Ол туоххан хидьэн улан баран. Эйэкэн Килиэп оҥороору сылдьабын, лэппиэскэ, сахалыы лэппиэскэ. Маҥнай тууспун кутабын, уоталыыбын. Үүппүн куттум дьитиэн оҥорон барабын. Билигин килиэп оҥорор буоттарыҥ анна килиэп маннык лэппиэскилээбэккин мэнээк. Килиэппитин буола былыр хуодаҥын хуоҕар иһиннээн ууннан илитэн оҥостон иһиирэтибит. Хуота суох, арытууһа да суох буолаҕын, арытууһата да суох. Ол да буоллар мин килиэптэн аҕам курдуктаах буоллаҕым. Үүтэ суох буоллаххына ууннан илитэҕин. Тимир оһоххо ыҥан буһаран иһиирэтэбит. Тыаҕа буоллаҕына Кулуһуҥҥа маһынан таҕаан оҥостон баран таҕаанын уот сиир тылы буолтурар, отонтон уот тиэҥэ иһэн киирэккини улаханнык уһараҕынан. Сүөһүлээхпин, үс ынахтаахпыт Уонна эмиэ сылгылаахпыт. Дьиэбэр бэһээкэй гынабын уонна да хотоммор барабын. Хотонум миэнэ ыраах, бөһүөлэк уһугар баар. Лэппиэскэ буһаран көрдүгүт? Оҥоойуктаһар бэдик ойор тэбэр оҥхойдорум, Оҥоойуктаһаҕомах суолум, оҥон сүтэн симэһэлийбит, Күп-күһүракый дьэдьэһэн үммүт, күп-күһүракый соһолоһун, Оһуор сиимэх сиэрэһэ сиитэн, арай тупсан сириэдийбит. Амсаһа тэрэдьэдьэҥ иһиттэн, күөх тайҕам быйаҥыттан, алас кыыһа оһоҥойуктан, амсаһа тэрэдьэдьэҥҥиттэн ахтары саныыр ааспыттан. Мустаах муора хомолоро, аймаһаны маҥара суолбар, хоту дойду хоптолоро, аймаһаны маҥ дойдулурбар, бүгүн манна муһуннулар, чаччыһынырдар хахыйахтар, кылбарыһа уһуннулар, ытыс муҥа кэһи унан. Амсаһа тэрэдьэдьэҥҥиттэн, күөх тайҕам быйаҥыттан, алас кыыһа хоҥойуктан, амсаһа тэрэдьэдьэҥҥиттэн ахтары саныыр ааспыттан. Эчи, эчи, үчүгэй, эчи, эчи, минньигэс. Бу баарбыт. Дьэ бу бу оҕонньор Мурияҕа ити Ленскэй оройуон Муриятыгар Мурия диэн бөһүөлэккэ онно трактористар курстарыгар үөрэнэ сылдьыбыта. Ааска өттүгэр ыһыы бириэмэтигэр практикаҕа бэтинчэ бөһүөлэгэр Туруук диэн учаастакка онно практика таххыбыта кини. Мин буоллаҕына онно дояркалыы сылдьыбытым молодежтар комсомольскай путевканнан киэһэ били үлэлэрин кэнниттэн биһиэхэ кыргыттар фермаҕа үлэлии сырыттахтарынан вот онно таххан таххыбыттара онно сылдьан билсиспиппит. Аны табаарыс кыыспар этэбин Таанньаҕа, дьэ ити уолу кытта билсистибин. Аны буоллаҕына ол кыыһыҥҥа өттө билсиһиэх курдук буолан баран бу киһиҥ мин диэки хайыспыт быһыылаах, онон онтон дьэ билсиһэн, уруссан кини бу дойдутугар таххыбыта таас үрэххэ. Икки сыл буолан баран да биир бу ылан баран это билсиһэн баран да ыал буолбуппут. Ол саҕана буоллаҕына ол мин дойдубар Бэчинчэҕэ Ленскэй оройуонугар Бэчинчэ бөһүөлэгэр онно сахсалаабыттара. Биһи онно дьэ били участоктан атынан бараммыт Ыарҕалаахха олороммут да баран ыырдырга баран хаахсаламмыппыт. Онно ол туох хаахсатыҥ кэлий ити иккиэйэҕин бараммыт онно. Иван Васильевич, эн өйдүүгүн да бу кэргэҥҥин хайдах көрбүккүн, хайдах билсибиккитин? Тугун сөбүлүү көрдүн? Майгытын, сигилитин Уонна туохана билэхпит. Үлэһит, үлэһит эрэ. Эчи, эчи, үчүгэй, эчи, эчи, минньигэс, эчи, эчи, үчүгэй, мен дьэдьэним. Сеня Ботовича месторождение диэн. Бу буоллаҕына танаһыллыбыта ыраатта. Основной үлэтэ буолла, тутуу үлэтэ буоллаҕына аҕыһын сыллардаах таһыллыммыт. Аҕыһын сыл хаҕылыныытыгар. Онтон буоллаҕына бу маҥнайгы эксплуатация буоллаҕына гааһы миинэгэ биэрии буолла аҕыһын тыллаах бэриллибитэ. Ол били тутуу барыта бу основной квартал тутуллубутун кэнниттэн дьэ ол маҥнайгы туох оннук хаҕыламмыта. Онтон дьэ кэлин били халгы-халгы уосна тупсарыллан технологиятын уларытан тут эбиллэн-эбиллэн билигин атын букатын көрүҥнэр били маҥнайгы туохтаар. Манна 56 киһи дуо уоссай бу олохтоохтортон таарахтан основной ол биһиэнэ манна туох хоҕус Чэһэт туонча киһи бар. Онтон барыта бу барыта местный маннааҕылар үлэлииллэр барыта оҕолор. Уолаттар эдэрдэр да бааллар, били хаарбыт дьоннор уже билигин уопутурбут дьон үһүрбэччэ сыл буолла үлэлээбиттэрэ. Ботуобуйа долгуннара ансамбль толоруутугар олохтоох поэтесса Августина Лонкунова тылларыгар «Үчүгэйин, таас үрэҕим»